Muy buenas a todos, chicos. Estamos aquí en un nuevo video con mi primo Iker. Saluda, Iker. Hola. Y mi prima Elenei. Saluda, Elenei. Hola. Va, esta vez haremos una broma a todas las familias que están abajo en junta. Se acaban de echar un pedo. De eso se trata la broma. Es que estoy en YouTube para poner. Es que ahora conectaré mi teléfono al Wi-Fi al Bluetooth de mi bocina. Y pues haré un sonido se subirá un sonido de pedo y todos lo escucharán y estará casi al máximo volumen. Ok, ahora déjenme conectar el Bluetooth. Ok, y pues vamos a hacerlo. Primero es que me escondí bajo en la cama porque no escuchar a nadie. Pues vamos a... Ok, vamos. Espérenme. Me está conectando ahí. Y ya estamos. Mamá trabajo en la cama porque... Está empezando. Escuchen, chicos. Lo están escuchando, chicos. Ya empezó la broma. Ya se acabó, esperen. No. Vamos, sigamos. Como escuchan, chicos, ya lo verán. Es que mis sobrinos hermanos están aquí. Vamos con este. Todos están riendo, pero mi familia no. De algo. ¿Viste, Natalia? Bueno, chicos, ya hemos terminado con la broma y pues bye.